los animales terrestres. Jirafa. Elefante. Toro. Cebra. Hola, acá hay la cebra. Mono. El huevito. Flamenco. Avestruz. Venado. Pola. Durmiente. Otro venado. Por acá. Comiendo hojas, sí. Esta hojita. Esta hoja. Chancho. Reno. También es herbívoro, entonces también comiendo hojas. ¡Ardilla! Muéstrala, pues dila, muéstrala. Chanchito. Oye, ¿y el koala? Zorro. ¿Y qué animales son esos? ¿Qué? ¿El zorro qué animal es? Carnívoro. Ah, ya. Comiéndose este. León. Leona, león. Se me cayó el... Esto va a quedar... ¿Y qué está haciendo? Matando la cebra. Ah. Lobo. Aquí estaba el koala. ¿Y cómo hacen los lobos? ¡Au! ¡Koala! ¿Y qué come el koala? Hojas. Hoy te tienes que apurar porque ya se va a acabar el tiempo. ¡Tigre! Venado. Leopardo. Dylan, ese no era venado, el otro era una hiena. Hiena. ¿Y las hienas qué comen? Este animal. Ya. Rinoceronte. Acércalo a la pantalla para que lo vean. Un poquito más lejos, pues. Ahí nomás, ahí, eso. De frente. Eso. Leopardo. Que diga jaguar. ¿Jaguar? Yo creo que ese es un leopardo. Acuérdate que los leopardos eran flacos y altos. Ay, la flaca. Ya. Ahora ya te toca despedirte porque se vencen los minutos. Chao, amigos. Gracias por ver mi video. Búsquenme